Ziang ruangah ha, siapa hi tu lai thlacam lawnglawng in sim, a ṭul maw si, thlacam cu kanmah tein kan thiam ko si, kan ti thei ko si, kanmai thu thu lo ziang, kanmai duh dan dan ih cam ding ho khua si, cuti ciamco in pulpit ih sim ciamco kan ṭul lo khal kan ti mai thei. A ṭul, sim awk kha a ṭul. A feh dan tete ih thil a feh lo le kan buai. Maw? Curuangah hmaisa bik ah thlacamnak timi hi ziang a si ti kan tar. A pahnihnak ah ziang ruangah thla kan cam ti hi kan run tarlang lala. A pathumnak ah ziangtin thla kan cam ding. Cun next caan kan ngah lala a si le zumtu le thlacam nun ti kha a si ding. Cun a last ah panganak ah ziangtin kan ti leh ding ti a si le cu thla kan cam nain a phi kan ngah dah lo, a ruang kan hawl lala ding. Kha a thupi lo si lo, a hleice in nu pawl ziangah ti a si le, kawhhran tinkim kan zoh tikah nu ih ṭhangsonak bik le kawhhran a cak theinak bik cu thlacam hi a si ringring ṭheu. Maw, thlacam hi hmuar a nei tuk. Cutin kan ti ruangah Baibal siar ṭul lo ih thlacam lawnglawng a focus ih feh ciamco ding a si cuang lo. A thu theih kan duh le a ca kan siar ding kha si mai ti. Ca lam e, thlarau lam ih thazaang lak kan duh ih kan ṭong le ziang tinkim ih thil a ti thei ding le rahsuah theinak dingah Bawipa ih hnen ih thlacam ṭenṭo hi a ṭul. Ka lungawi tuk. Curuangah nubu pawl kaihhruainak khalah siseh, thlacam thlatin tein voikhat kan neimi tete ti vek hi maw? Tu ah hi ka ruat rero ih a chiat 6 kan simnak um, a chiat 9 kan simnak um, a chiat 8 kan simnak um. Cuih pathum hi kom sehla ziangtin ha an tlan ding. Cun a hleice in thlacam hi nu pawl ka lo zoh rero ih pakhat in in hruai kai ṭheu ringring. Khavek ah kha kan thiam lo tinak pakhat hman um lo ho kho maw? Himi thu ka sim ruang nu pawl ka lo sawhnak si lo. Hi cu kan zapi hrang si. Online ngaitu an um khal, online khal in an run ti ve dingmi si. Ziangah ti a si le, tu ah tehkhinnak ah, kei le Emte pa hi nupa kan si ding. Nupa si, nupa kan si ding, kan nupa in kan duhduh kan sim thei lo ih, a dang pakhat in an run sim ding ih, pakhat ih sim ding cu innsungsang ah tampi kan nei lo cu, si maw? Kha. A ṭai aw deuh ti vek tete um ṭheu so khaw hi vek tete hi. Nu in a sim thluh hnu cu innsungsang pa in kha sim ding kan nei nawn lo cu tehkhinnak ah maw? Kha vek tete ho khaw. Cun step by step in thil a feh le khi thlacam le Bawipa ih thawn pawl awk khal hi a nuam. A kal aw lo, a ti aw ruri lo, feh dan te a um, cuvek tete. Curuangah hi tampi sung ihsin thazaang kan lak ding ih feh dan kan thiam thei deuhdeuhnak dingah sawn a si timi te kha ka run sim duh. Cun a pakhatnak ah ziang a si ti a si le hi tawk ah Jesuh hmin in thlacam ding a si. Jesuh hmin ih ṭong, Jesuh hmin ih thil ti thei zia, Jesuh van sal in ralpa Satan hman ih a ṭih mai zo ho khaw. Thil ti thei tuk, power a nei tuk, Bawipa hmin sal ve tein. Cuih ruangah Bawipa Jesuh Khrih hmin in thlacam ding kan si. Paul kha nunnak kan hmuh tikah ziang a si, dungthluntu sung kha. Voikhat caan zoso hi thu malte in run simtu kha. Thil ti theinak nunau nu pakhat in ziang a nei. Hmailam thu profet piuhnak, profet vek ih thusim theinak a nei. Kawngsi upa pawl in cawmtu tampi an nei, a ṭongsuah lai ah. Ziangahtile hmailam ih an covo ding an rak thei. Asinain Paul dunglet hoi in ziang a ti, a tawi zawng te khalam kan lutmi a si lo tikah a ti. A sung ih khawsia thil ti neinak kha Jesuh Khrih hmin in suak aw a ti ve tein, Jesuh hmin sal in thu a pek ve tein a suak mai a si. Pathian hmin sunglawi seh. Kha. Bawipa hmin sal, Pathian hmin sal ih thla kan cammi hi a lak lo a si. Mi tampi in hi sal ding nei loin milem biak ti aw kan fiang ko lo maw? A ṭuh tuah copmi biakinn an sal tikah Jesuh hmin a lang thei dah lo. Cuih ruangah cuih khuazing an biakmi cu Jezebel vekin an biakmi an renmi cu khuazing cun a run thluasuah ve thotho. Asinain tuihsun ah nang le kei a nungmi Pathian kan biakmi cu a hmin sal rori a duhmi si. A hmin in thil a ti thei tuk si. Cun a pahnihnak ah ziang a si ti le cu, Jesuh hmin in thla kan cam ti cu amah sinak parah ṭhum aw, amah sunlawinak parah ṭhum aw ih Pathian sunlawinak hrangih Thlacam hi a si. Bawipa kan ṭhum aw, Jesuh Khrih ah kan ṭhum aw ih amah ih kan ap awk ih za ah za amai sunlawinak hrang ih thla kan cam ih amah thangṭhat ding ih zumtu fale pawl ih Bawipa in duhmi a si. Nangmah le keimah ih duhnak men le cenat zawng in tu nehnu sermon ah next ah ra lai ding. Kha pawl kha cu tuihsun ta a si lo. Na diremnak men le ka diremnak men le ka lungkimnak men le mi zoh mawi in mennak a ding ih thla kan cam a si ahcun sim dang ṭul lo. Matthai bung 6 kha fiang mai aw. Cumi thu lo run sim mai ding. Cuih ruangah Jesuh hmin sal, Pathian a sinak, a sunlawinak kha amai hmin ih sal ih thangṭhat ih zaza amai lam ih pek awk kha amai duhmi a si. A pathumnak, ziang hmuahhmuah kan tuahmi kan sim ah Jesuh hmin in tuah dingah in fial a va ṭha ve. Ziang hmuahhmuah thil kan tuah tik khalah siseh, Bawipa na thu siseh, nangmai ta siseh, Bawipa nangmai duhdan dan in siseh, keimai duhdan si hlah seh, amah Jesuh amai Fapa sinak leilung tlun ih a tlanlen dan ih a thlacam khalah ho khaw a Pa dawr ah amai thu in si lo, ka Pa na duhdan si ko seh ti ringring tu kha amah a si. Cuih ruangah mai duhdan si loin Pai duhdan, Bawipai duhdan ih ke kan kar ih Bawipai duhdan ih thla kan cam ih amah sunlawinak kan pek kha Pathian amah ih duh bikmi a si. A palinak ah ziang a si lala ti a si le, thlacamnak ih kan dilmi hmuahhmuah hi Jesuh hmin ih dil ding khi ṭawng cia law, ṭawng hlin ya me, dil uh i ko uh. Matthai bung 7 kan zoh a si le, dil uh in kan hmu lala ding. Luk sung kan zoh khal le, dil uh, king uh, pahnih in a lang kan hmu thotho. I dil uh ti, amah cu zo a si ti hi kan theih a ṭul. Thil kan dil ding tikah bawi pakhat kan hnen ih kan feh ding khalah a hmin kan theih a ṭul, ziang a si ti khal hi kan theih a ṭul. Hi pa in thil a ti thei maw? Hi minu in thil a ti thei maw ti hi kan hmuh fiang ih kan rinsan zaza kan rinsan a si he cu i pe ko ding ti lungput khal kan nei phah tikah kan vung dil tikah hlawhtlinnak khal kan co thei. Leidan khal in na dil loin a lo petu cu mangbangza in na innsungsang thlacam ih a lo run thluasuahmi parah na theih loin Bawipa in lo pekmi a si. Asinain Bawipa cu i ko awla ka lo sawn ding, a sunglawimi thuthup, na theih dah lomi nun thuthup ka lo theihter ding titu pa ih Pa Pathian amai ṭongkam si. Cuih ruangah a ṭongkam na zum ih ka zum a si ahcun amai hmin sal ih dil dingmi kan si. Muansak pa hmin sal ṭul lo. Muansak pa cak tuk aw hmin sal in dil kung a ṭul lo. Hi Muanthlang nu a hmel ṭha tuk aw, ani cu amai hmin sal in kan ti ding ih kan ngah ding. Asinain hi vek hi lamzin hi um ve thei so khaw ti. Mi hrilmi leilung tlantu dan ih mi mawi mi minthang pawl ih thil an ti khal le ti leidan ah van thlir aw cu um ve phahphah so khaw veikhat veihnih cu. Mithmai zoh ih thil tuah, anmai hmin Bawipa hmin sal, leilam ka ti, leilam ka ti, thlarau lam a si lo. Cucu thlarau thawn a saimi a si lo. Leilam khalah hlawhtlinnak cu a vung um ve thotho e, cuih pawl kha kan hmuhsuamnak ti a si lo. Cuih ruangah Bawipa ih hnen ih thil dil ding le co ding, ngah ding kan duh a si ahcun amai hmin sal rori kha Bawipa ih duhmi a si ti hi kan fiang a ṭul. A pangannak ah ziang a si ti le cu zumnak thawn kan ngah ringring, sorry, zumnak thawn ka ngah rori ding a si ti zumngamnak kan nei a ṭul ti sunah kha si. Hihi ruat tlang kung duhdawtmi u le nau pawl. Zumnak ruangih zaangfahnak ih rundam kan si. Zum a va thupi ve. Ti Hebrai bung 1 khalah zumnak thu fiang zetin a run ngan kha tawk khalah. Zumnak timi cu mit ih hmuh hrih lomi a um rori a si ti theihfiangnak ih zummi kha zumnak a si. Hmu fekfek pawl ih zum kha cu Jesuh ih uarmi a si lo, Bawipa ih uarmi a si lo. Zo si ta, hmuh fekfek duh kha. Ti na thok. Thomas! A hawipi pawl ih thusimnak a ngai lo. Keimah rori ka hmuh lo le ka tham lo a si ahcun ka zum thei hrimhrim lo. Cuih lungput kha tulai ah khavek nei ding a si lo. Nang le kei ah Jesuh hmuh thei in Bawipa Thlarau Thianghlim rung lar nawn lo. A thu in kan feh thlangmi si. He Ca Thianghlim in simmi kha feh ih rak zum ih rak cohlang kha Bawipa ih duhmi si. Ka hmu fekfek lo cun a thusimmi ka lung thei lo aw, ka ti fekfek lo cun ti hi na luhlul in na rungruh pang a si le cu luhlulnak le zum ngam lonak in catuan hrem hmun ah a lo hruai mai ding. Cuih ruangah hitawk kha zumnak ka ngah rori ding a si timi rori za ah za na parah ṭhum awk ih, ka parah ṭhum awk ih Pathian dawr ding kha Bawipa ih in duhsakmi a si. A paruknak ah ziang a si ti le cu Pathian hnenih kan dil tikah Pathian sunlawinak a si maw? Kanmah ih tisa duh, kan tisa duhnak a si ti kha kan ruat hmaisa a ṭul kha. Bawipa ih sunlawinak ding hrangah Bawipa ih duhzawng a si maw? Nangmah ih na mipum, nangmah ih duhdan, nangmah ih ṭha na tidan ih na diremnak men le na cenatnak dingin ha thla kan cam. Sorry, lei hi ti, ai malte in thei thiam ring ṭheu. Colo le khawm ban ah in run sim lala, kei vun rem aw lawlaw ta lala ding maw? Ziang khal lo si le, van lam pa ka ti lo, van lal ah rong pawt tum ṭheu hi. Ziang khal lo le, la ham nawn lo cu lei hi lam ah ta rak feh ve ciamco ṭheu cu a buai thlak tuk lawmam ti. Curuangah thla kan cam tikah minung milai lungkim zawng le cenat zawngin thlacam Bawipa in a duh lo. Bawipa ih amai lungkim zawng te rori ih tawi famkim khal siseh, sau famkim khal siseh, cucu kan sal ngai, kan dil ngai, ai mi tu ka thlacam cu ai ka diriam lo tuk aw, ti na ti ka ti ṭul nawn lo. Na ti hlanah a thei tuk kha Thlarau Jehovah in a thei thluh zo. Kha kha si. Na thinlung, ka thinlung kan sim hlan in kai thlutu cu Bawipa a si. Cucu si. Nang le kei cun mawi ding zawng le ṭha ding zawng in cu tuah cu a ṭha i, a famkim lo hmanah na thinlung ih a feh zomi kha Pa Pathian rak hmu thluh zo. Cuih ruangah Pathian lungawi zawng ih thlacam ding hi Bawipa ih duhmi sawn a si. A pasarihnak ah ziang a si ti a si le tangdornak thawn thlacam ding kha thupi ho kho. Thupi tuk, humble timi hi thupi tuk. Tangdornak nun nei lo ih thlacam kha Bawipa khal ih rem lo. Amai hnen ih feh dingmi minung milai pawl tangdor nun nei lomi a duh lo Bawipa cun. Ziang ruangah amah kha tangdor tukmi pa a si. Siangpahrang dinhmun ihsin a niam bik caw rawl peknak kuang ah zohman suak kel dah hlah tu sun ni tiangah. Amah rori kha a rung thlennak a si. Tangdor nun hi mi a piah tuk lawmmam ih, cuih ruangah amah thangṭhat ah nangmah ih tisa duhnak thangṭhatnak hla kan sak le mawi duh men le cei awk dawi duh le fashion show vek ih na sak ih pulpit pa in phunphun ṭhuat ciamco, lam ciamco le kha vek men kha Bawipa ih uarmi a si lo, Thlarau uarmi a si lo. Cutikah, hlasak ih a lam le ziang pawl kha ka do, kan do tinak si cuang lo ih mu. Kha cu Bawipa in pek dan talent hi a dang cio thluh tikah kha lampang kan soiselmi a si lo. Kan sim duh sawnmi cu tangdornak te thawn mah le mah sinak um nawn lo. Mah le mah sinak, thimnak, thiamnak hlo depdep. Aw, Bawipa, ka tlasam tuk aw, ti ih a niam bik ih kan kawhnak au aw kha minung sinak cemral thluh hnu ih cangvaitu cu Jehovah si reh a si, Pathian sunglawi seh. Cucu ruangah cumi zawn ciah ho kho kan thlacammi a phi kan run ngah ṭheu. Jonah bung 2 kha siar hen uh. A umnak mithi khua ngapi pum sung ihsin tipi thuan thum lai sang rori ah zoso luat thei dah um? Mithi khua in ka thlacamnak au aw i theisak zo ruangah ka lungawi ti kha zet au zo a run ti men, Jonah ih thlacam hi maw a ṭha tuk. Kha kha si. Tawp khawk ih neta bik ih zianghman ruahsannak, milai hmiawlin chiat zianghman um lawn lo hnu ih Bawipa amah zaza focus ih amah hmai ih tangdor tein thla kan cam ih mitthli tlak te thawn kan kawhnak au aw hi a lak dah lo ti zumtu pawl kan thei kei uh. Tu ah na theih ci lo hmanah a rat dingmi tik le cun ah ti keuh ko tein hokhaw cuih thluasuah cu a rung ding. Kha kha thlir hna thiam uhsi. Cutikah thlacam ze ti kha um thei nawn lo. Khe kan tlan ding kha. Culo cu ramvah pawl tla an bang thawn an sing phahphah le cu a nuam lo fang ding. Khe a pariatnak ah ziang a si ti le cu Jesuh hmin in tangdornak le zumnak thawn thlacam ding ih Pathian in in ngaihsak ding hmaisa tla thawn a pehzom aw ko. Khe tangdornak hmaisa tla kan sim zo, zumnak thawn kan cam ih amah ih kan dawr a si le cu famkimnak kha nang lai le keimah in ṭhen a ṭul nawn lo. Pa Pathian sawn ih hi sunglam a zoh kan ti zo vekin cuih mi in ngaihsaktu cu Pa Pathian a si. Khe hitawkah kan tlan hrih pei. A pakuanak ah finally maw cemnak si. Cucun kan ṭhangvar cih ding. Pakhat pa sermon ih mipi a zoh tikah ziang a si ti a si le cu an i hmu ti a hmu, an i ngui ti a hmu. Khe tucu a netnak kha a van ti an ngai lai fang tiah kha a ṭuan lo. Peh lalai an sing cu e, co tum lalai. Khe tucu netnak final a ti an nung thluh lalai a run ti lalai. An run ngui lalai tu final a ti. Ai, hi pa thusim cu netnak va tam ve an ti ve pungsan in ka. A vek cu kan si lo ding kannih cu. Curuangah hitawkah pakuanak netnak tiah khaikhawmtu dingah thla kan cam tikah kan mai duhnak le duhthusamnak si loin amai hrangih kan dilmi, amai hrangih theihternak, amai sunloihnak ding hrangih kan tuahmi hmuahhmuah kha ziang a si ti a si le cu tuan ih kan cim zo vekin kanmai diriamnak le cenatnak um le amai duhnak hrang liolio, amai sunlawinak hrang kuat 1 Korin bung 6 cang 20 ah a si maw ti kha nan taksa ruangpi cu 19 in kan siar le kan ngah ding ih Pathian biakinn nan si. Curuangah a ti kha ziang hmuahhmuah kha Pathian sunloihnak hrangah hmang uh. A ṭha tuk himi Baibal pawl hi Korin bung 3 sung khalah a ngan thotho ih hmun hnih a run ngan ih curuangah ziangtinkim kan tuah, thla kan cam, tuisun ih kan thupi thlacam a si vekin khuitawk hmun kei kha ka lo cah ṭheu kha nan thei maw? Malte lo run sut suk keng. Mawtaw nan to in nan feh hlanah thla ka cam titu pawl kha kan kut kan tung hrih ding. Zingah hnaṭuan ka feh ih kei Bawipa ih hnenah lungawi thu ka sim ta titu nupa. Tung uh, tung uh, tung uh, ningzak hlah uh. Hmaisa tla ka lo sim zo kha. Khati ding, khati ding ka lungawi tuk. Thlacam ih hmuar a nei zia le thlacam ih a san thei lo vekin cam loin um hrih. Ni khat ah Pa Pathian hrik deh vekin lo dun deh mai ding. Pathak. Ziang ruangah hi pa hi nu hi kut ke him zetin ka tuah. Cu hnakin dam thei lo tete, elna pawl le cuvek pawl hman lungawi thu in sim hna an thiam. Ziangah so hi te innsungsang an thiam lo ti le cu maw? Pakhat khat in lo bat le kha rak aa hlah. Thla ka cam dah lo, hlannak ka neih dah lo ruangah Bawipa ti tla ka si ti kha rak cohlang aw ci aw. Kha kha ho ko. A thupi lo a bang nan ti. Mi aa ve kan bang ti aw, mawtaw sung ih vung luh tla hi ti. Seatbelt kan vun bel ih Pathian kan vun biak ih kan vun kun kha cu in zohtu thei lo tu hrangah cu at kan hlawh mai ding a poi maw poi hlah. Kuat 1 Korin bung 1 cang 18 ah kha a ngan si. Pathian thu cu ziang a ti. A thei lo tu pawl hrangah at thlak tak mai a si ti kha. Rundam rero lai mi hrangah cun thil ti theinak mak tara ti kha maw? Sunglawi tuk ho khaw. Pathian nih thlacam ih ningzah ding a si lo. Kei thazaang ka lo pe tu. Rawl nan ei khalah seh, khuitawk hmun nan feh khalah thlacam au. Mi nih a sia zawng ih lo rennak in, ai, hi nu hi pa cu ziang a tuah, va mangmang um ve. Pathian na biak lai kha mi in tam sawn ah lo hmu seh, tuisun ah. Mi hnakin hi puan ṭha ṭha le ziang ti kan va feh ciamco kha mi hmuh hnakin a kan thangṭhat dingmi Thlarau Thianghlim duhnak kan tuah dingmi kha kan rianmi pa kha le duhmi a si tuisun ah. Cuih ruangah thlacam kan daithlang lo kei uh. Thla kan cam sinsin ding, kawhhran cak na duh le ziang a ṭul, hmaisa bik ah Bawipa ih dawrnak kan nei ringring ṭul, cak vak a ṭul, kan thlarau cahnak dingah tisa hrisel khal a ṭul ve ṭheu ti uh law. Cuih ruangah Bawipa hi kan thlahthlam siang lo pei uh, duhdawtmi u le nau pawl. Cuih ruangah ho khaw thlacam, thlacam, thlacam ti thupit thu ih kan tar rero kan tinak bik, kan cah thei sinsinnak dingah le kan thutlangpi kan fehpi bik te ziang so si kan thei kho lo sawm. Hmaiah nor uh si kan ti, hmai nor thei dah lo. Tul cop khal i bah tum ringring cu ziang so cang ding, sawtpawt thei dah lo pi. Cu ruangah sawtpawt ding hmai nor kan duh a si ahcun ziang a ṭul? Inn a phih cak ṭul. Inn a phih ding caknak ding ahcun thlarau a cah theinak ding, thlarau kha mah kha dawr a ṭul a si. Mawṭaw a feh theinak ding ahcun datsi thun i a feh thei vekin thlarau a cah theinak dingah thlarau ralthuam kan hruk ve ṭul. A thuthiang kan relmi kan zate parah Pa Pathian in a thar in thluasuah in pek sak hram seh.